Nitong kecok cima ni kecok cialam nang dia on ilma nang pen Halloween adim kedam ci ajakon nilong aviti nang pen iklai kacing hon ajakon cipri nang puma ni kecok ciason thepik bondi sita nang nining alam cini nelang cini no makanghon komat si nilam arjupo nang pen anpar komat si nilam arjupo nining alam ithi nang arju asonte nei kecok ciason nang dia on jibon jok ci nei chomlong mi kesong nang non ke ninuvet ing samvi ing samdem kanghon nang manglin kahimanalong ne wanglong chi mahe pirbi ke dohut nang pen ki jui dorde ni nang jui don long chi mahe kanghon nining Jepang samcin lang